Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nilip keparlo Tarapung arat aphan MAC Pobitro Rongpi panongkuk ason mandet. Nilip keparlo Tarapung arat atum pini arni anta tovar mesen chelengdun longle. Pinpur dame kedamtang MAC election ahut Pobitro Rongpi chechak tekanglo, ne jongsi kehailo pulo tangte Tarapung arat aphan nangkeklempi chengji ke tovarsi nangklempipo, neli jongjong pen sitame nangklempivekpo pusi chechak tekanglo. Laso pen ajoksi rat atum ta ning chethesi pahailo sitame nangklempipe. Lapen puthot alangli ta keklem tong thekthelo pu mathasi nelitum kedamtang MLA election ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin aphan election campaign ahut ta non adihu ke block ita Tarapung pen Panjan an atovar nangselam pivekpo pu chechak tekangsi Tarapung arat do-an ning chethe pen pehai thulo sitame keklempipe lapen MAC Pobitro Rongpi sitame tovar aphan ke amang ta heman me lapen klemkle puta rong arat atum pen chepaklangpon. Pherangke atum karju ahut rat atum pen nangkachethandun ateng ke nelitum tovar aphansi kemang amatsi MAC Pobitro Rongpi ahem ke nelitum kesung le do pusitame MAC ahem poisa chohang damde Tarapung arat atum ke poisa pakon ke. Lasi alangli ta Tarapung arat aphan ke tovar nangselam pitame puta ningjepon. Lasi non adihu MAC election ahut ke Pobitro Rongpi le MAC thur sitame vote jok thekthe athema ningkan pho MAC chodet ta Tarapung arat aphan kesung pen nangpajok thekthe puta pherangke karju ahut nangchethandun. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Nangpen lo ni kevang ke? Dolamara pen. Dolamara pen. Pini si kevang ma? Pini si kevang. Tangte nelong aphan nangkarjulang. Kedamtang MAC election ahut Pobitro Rongpi nangchechak tekang tovar nangselam pipo pu. Pini arni nangselam pilo ma laso tovar? Selam le. Selam le lang di. Tangte non nangli je MAC nangtum aphan tovar nangpipo pu kedamtang MLA election ahut nangtum aphan kechak nangselam pilo ma? Selam le. Selam le. Ante non nangkere MAC ke koson lo nangtum mathapo ke Pobitro Rongpi aphan ke? Jokjedet tahai. Jokjedet tahai di? Oh. Tovar bidai ke. Oh, nanglimen koson ne? Banre Beypi. Banre Beypi. To, choro lo de ni. Dame jume. Thalang te. Tangte akehai, nangliphan pini nangkarju ke lalo. Nangli la-an anglong phere meme set nangli kevang. An kehai lo labangso cycle ke nangli kosonsi vanlo? Nelitum ke lapu kechodoi bari bura si vanbomlo. Oh, la-an arleng kangtui kosonsi nangli vanlo? Bhaini bhaini cherap melo. Bhaini bhaini cherap. Keparphang lo ma? Kedoi borin melo. Kalang ma. Tangte neli nangliphan isi alam arjulang. Nilip MAC Pobitro Rongpi je kedamtang MAC election ahut kachechak tekang je ne haidetlo pulo tangte Tarapung arat aphan ke tovar nangselam pipo pu. Labangso tovar selam theklonglo ma? Theklongle la. Theklongle la. Tangte non nangkeleji MAC kilik ahut ke nanglatum kosonlo mathapo? Nelitum ke kedamtang ason ateng pote nelitum ke pipelo. Election abang hedi. Nangtum Nangkeleji Jangmi poni phai krepho arni song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan inut along lakh phli atangka kipiponji aphan CEM pen pangdak pontanglo. Government of Assam, Government of India lapen song throk risim kangtang pen kachesong asong pen monsam alamdon MoS 2021 September 4 arni lamdon chetoklo. Laso apor arni vangbomsi Diphu Arboretum cum and Craft Center along KPLT Rothom, KNLF, UPLA lapen PDCK songmephu pen danglok klembang mate cadres atum training bipon apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Alangli kaningjepon lason henlo, song klembangphu bangphi amethang methang akeng pen kacharjap thekji aphan kevangji Jangmi achiklo niphai krepho arni inut along pen lakh phli atangka pipajirponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pangdakponlo. Lapen lang a-ok kapangreng, longhong kapangreng pen sai kacheklemji aphan JCB jongsi nangji pulo tangte akejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen rapdunpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chechak tekang. ছয়টা সংগঠন, ছয়টা উগ্ৰপন্থী সংগঠনে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত শান্তি চুক্তি কৰিছে। শান্তি চুক্তি কৰাৰ লগে লগে তেখেতসকলৰ কাৰণে এককালীন সাহায্য, one time assistance, নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'বৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কাৰণে ফিক্স ডিপ'জিট 4 লাখ টকা চৰকাৰে তেওঁলোকক দিব, 3 বছৰত তেওঁলোকৰ ফিক্স ডিপ'জিট দিয়া হ'ব। আৰু ইয়াৰ আগতেও তেওঁলোকৰ যদি আকৌ কোনোবা ব্যক্তিগত কিবা বিজনেছ কৰিব বিচাৰিছে, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰ 80% loan without interest তেওঁলোকে বেংকৰ পৰা লোন ল'ব পাৰিব। সেই গোটেইখিনি কথা তেওঁলোকৰ আজি আমাৰ পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টে তেখেতসকলক অৰ্গেনাইজ কৰিছে, ট্ৰেইনিং দিব লাগে। সেইকাৰণে মই আহি তেখেতসকলক কৈছোঁ যাতে পিগাৰী ফাৰ্ম কৰক, পল্ট্ৰি ফাৰ্ম কৰক, ফিচাৰী কৰক। এনেধৰণে কৰিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যি অফিচাৰ যি সহায় সুবিধা কৰিব লাগে, আমি বহন কৰিম। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি যি লাগে, সেই গোটেইখিনি অফিচাৰ্ছৰ আমি দিম। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যদি কোনোবাই যদি ফিচাৰী খান্দিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি JCB বিনামূলীয়া তেখেতসকলক দি দিম বুলি কৈছোঁ। গতিকে সেইবিলাকৰ ট্ৰেইনিং কাৰণে আজি আমি আহিছোঁ। আৰু অহা 15 তাৰিখে ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি তেওঁলোকৰ কাৰণে 4 লাখ, 4 লাখৰ চেক বিতৰণ হ'ব। 2000 কেডাৰ্ছৰ কাৰণে 4 লাখ কৰি প্ৰায় 80 ক্ৰ'ৰ্ছৰ টকা অসম চৰকাৰৰ পৰা তেওঁলোকৰ দিয়া হ'ব। হ'ব। Volongkom Aji Sedeng Terang arong Terang ahem chomkan kacharhi pon. Hako pen tame ili Karbi atum chomkan tame isi rong aje ason nangpamansi nangklembom vangbomlo. Lasonsi Volongkom Aji ward number 2 keparlo Sedeng Terang arong Terang ahem bang 20 aphan kacharhi pon mate chomrengme chomrongso keparapdun pemeji aphansi labangso achomkan ke peman ponlo. Niphai 8 pen niphai 10 pani thom apharman chomkan kepaman pon. Lapen thu thengpi kachetong do-an kave-an pen 50 athengpi chetong pon pusi Tirikam Amei atum than pachini pon. Lapen bang 2000 kelang arat atum chetongdun prekjam arong pen penang an armu chetongdun rinti si alir mate ardi pidun rinti. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Jangmipo niphai 10 arni, Samelangso Jun Rongpi arong Jambili athon kangthun karne asai dengpon. Labangso Jambili athon kangthun karne along manpeng kedo Chinthong asar, Ronghang asar lapen labangso Jambili athon kesoi keret abangphu Bidya Sing Hanse lapen kaprek kaprek arong asar lapen sorkari gaonbura atum pen chenglok penang an manpeng kedo atum chetongdun. Jambili athon kangthum dam along kesoi keret asonsi pon abangphu aphan bongkrok bongchin pen manlo. Aron atang klem chokdet aphi puthot Jun Rongpi arong asar Bikrom Sing Rongpi arideng lapen Jun Rongpi arong klengdun klengsarpo atum aphan nanglodunsi jengtoi jengni pen chengmuri pongsi pensi vanglo. Pinpur dame kedamtang 2020 aningkan Bikrom Sing Rongpi Jun Rongpi arong rong asar nangmanlo. Laso aphi pini arni puthot Jambili athon kangthun karne asai dengponlo. Ahok Karbi arong pulo tangte hako pirthe kangduk ahut pen sitame aron atang do min rokom jutang jubat lun temo dokok ajoksi non pirthe kangtang longle kangtang an sitame phusar phisar atum kethan tekang atengsi Samelangso Jun Rongpi arong sitame manpeng pen chenglok lun temo porong puthi Karbi min rokom pen klemsi Jambili athon kangthum karne ponlo. Lasonsi Jun Rongpi klengdun klengsarpo riso ejang atum sitame labangso Jambili athon pen rong aje along sitame ponlongpo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Nelitum, nelitum, ala baroi, asin kesoi ke along. Dat lo, lasi pini rat, Chinthong Ronghang Dikhoi Moya nangpathekdun nang. Lapen ke laso klengdun klengsarpo mo Chinthong Ronghang nangthekdun lo putangte mo rongber kedun, rongthak kedun, lun ajir, kan ajir, banmek ajir, roi ajir pachendunji pu aphansi itum laso klengdun klengsarpo pini dak Jun Rongpi arong asar pensi neli ningjelo, laso klengdun klengsarpo monit atum kedun aphan, lek jir aroi kedun longji aphan, si nelitum ke laso pini Chinthong Ronghang lapen lake Khoi Moja pen nangpathekdun prong si nelitum laso neli men, neli rong asar amen ke Samelangso, Jun Rongpi arong, neli men ke Vikram Sing Rongpi. Nilip Veterinary Dispensary asai hem mesen avarsai kelongji aphan hadak achokomar atum choningri pon. Monit aphan det le keso kelang chot nangji kali, pirthe along marat mareng api aphan anta keso mate pirthe avur along pen kepajokdunji aphan se lang nangji pusi angkangtin arongtin along ta se kelangji avarsai piponlo lapen Veterinary Department pen dispensary ta piponlo. Lasonsi Nilip arat aphan panongsi Nilip constituency along ta veterinary dispensary asai hem kimponlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke aningkan ningkan chokdet aphi ta Nilip veterinary dispensary along staff quarters nangkele pen kepatangtedet ke ningdukpiklo, lake Congress sorkar ahut pen non BJP asorkar ahut anta patangdun thekthedet pi apotlo puta karjupon alamthe pherangke athengno nangpachinidun. Adunthu hadak staff division Rongphar pen kaningjethu ke kejun alang ave, me non puta chethordun muve, kangting pen loksi kedo nanglok lapen boundary wall ta nanglechit pusitame patangtedetlo. Lasi Nilip local MAC Pobitro Rongpi sitame ardi endunvek nangji bonta non puta current ave, lang ave, hem kave puloksi donangbom pusi ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Duni alam abang lahenlo, ilitum Nilip along sitame bang bang a constituency ason chingthur nangkok apotsi, ilitum aphan department Nilip along sitame veterinary department ta dolo apotsi ladak dawai kenangji pen anta nelitum vanbomlo, pibomlo, sitame kisuman mate kele damde adim dokok ke lahelo, staff atum dak nelitum dopet longle, amei si kasiksak dam nelitum dokoklo, lapen ke boundary wall sitame gate sitame tangtedet abang ke prapjin pen nangpatangpi asonte mesenji, asi department ahem apot ladak lujam damjam pini apot kechelon kelang damlo dak ahut ta do apotsi la prapjin pen boundary wall lapen gate lahaihui nangselampi asonte mesenji pusi nelitum choningripon, lapen laso quarter sitame repairing pame pen staff atum aphan kepadolongji facility mokha lang me punon kedo kethak adim punon alanglitum jongsi prapjin pen nangbor-i pipon nangselam pipon thek pu asonte mesenji pusi nelitum choningridun. Sir, labangso sai nangkeklem abang, nangli contractor la amen nangli puthegi ma? A contractor amen abang non ta neli ning avedetpo sitame boundary wall, boundary wall nangkeklem abang he? Kopi ha? La boundary wall nangkeklem. Boundary wall amonit a contractor amen abang neli ning avedetpo sitame lake nonhet jonglang ningkan isi aphrangsi nangkeklem lang. Halaso ahut ahokpet ke neli abang Silonijan alongsi neli dokok amatsi la-an abang chinidundedetlo. Sitame a contractor mena Karbi amonit lo patangtedet neli pudunlo sitame alanglitum kaningjepon ateng ke lapulo je nelitum a-amount ateng pensi nelitum akam klem thekchotpo, patangtedet sitame nelitum ta thekthedetlo pusi alangtum nang labangso answer abang nangthak rong amatsi nelitum ta puno daklo. Lasi la haihui aputhak nelitum photo mokha sitame nelitum DVO mane District Veterinary Officer aphan sitame neli pilo laso photo, kosonsi labangso ahem mate laso a-gate ketangtedet ma aputhak sitame la kecheng pen kejut alam abang ke non puta thangnat abirta ave amatsi lapusi chechak pronglo.